Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин, ассалату вассаламу аля ашрафил әнбия вәл мурсалин ва аля алихи ва асхабихи ва ман сара аля нәһҗиһи иля яумиддин. Барса ғаләмдә Раббыһы бер Аллаһ Тәғәлә маҡтауҙар, уның пәйғәмбәре Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм салават шәрифтәр уның ғаиләһенә һәм уның сәхабәләренә. Аллаһ Тәғәләнең рәхмәте менән Рамазан айының һуңғы көндәренә килеп еттек. Һәм ошо көндәрҙә ҡайһы бер сөннәт ғәмәлдәре бар. Бигерәк тә һуңғы көндә ғәйет алдынан булған сөннәттәр. Уларҙың береһе һәм иң мөһиме фитр садаҡаһы биреү. Меҫкендәрҙе был көндә ҡыуандырыр өсөн, фәҡирләрҙе, меҫкендәрҙе. Һәр бер ураҙа тотоусы, шул уҡ ваҡытта ураҙа тота алмағандар ҙа, балалар өсөн дә, һәммәһе өсөн дә исеменән ошо фитр садаҡа бирелә. Мескендәргә, фәҡирҙәргә үҙҙәренә байрам өҫтәлендә ризыҡ булһын өсөн инде. Бының яҡынса киләме бирелә 2 кило ярым. Рис, көрпә һымаҡ нәмәләрҙән, изюм, финиктан бирергә була инде. Бер кешегә яҡынса 2 кило ярым бирелә. Бөгөн көндә аҡса менән әйтәләр, иң кәме 150 һум, иң күбе 800 һум. Уртасаһы ла бар, шул шуның араһында уртасаһын һайлап та бирергә була инде кеше үҙенең хәленә ҡарап. Был фитр садаҡаһын бирергә тейешбеҙ ғәйет намаҙына хәтлем. Шәүәл айының тәүге көнө тыуғас, иртәнге намаҙҙан һуң ғәйет намаҙы уҡыла. Шул намаҙ башланыр алдынан биреп ҡуйырға кәрәк, иң һуңғы ваҡыты. Шуға күрә ошо көндәрҙә файҙаланып, был хәйер фитр садаҡаларыбыҙҙы беҙ биреп ҡалайыҡ. Сөнки һуңлаһаҡ, ғәйет намаҙынан һуң ҡайбер кешеләр бирәләр, ул ябай садаҡа һанала. Ғәйет намаҙы бөткәс, садаҡаларын тарата башлайлар. Ул дөрөҫ түгел. Шуға ғәйет намаҙы алдынан үҙегеҙҙең хәйер садаҡаларығыҙҙы биреп әҙерләнеп ҡуйығыҙ. Һәм дә Рамаҙан айы тамамланғас, Шәүәлдең тәүге көнөндә иртәнге намаҙға барғас, кемдәр бармай инде, ҡояш ҡалҡҡас мәсеткә барып, ғәйет намаҙлары уҡыйҙар. Ғәйет намаҙына барыуҙың сөннәте бар. Ғәйет намаҙына барыр алдынан ғөсөл ҡойонорға кәрәк. Тулыһынса тәнебеҙҙе йыуып, таҙарынып барырға инде. Был сөннәт ғәмәл. Ғөсөл ҡойонғандан һуң өйөбөҙҙәге иң матур, иң күркәм кейемдәрҙе кейергә һәм дә матур еҫтәр һөртөнөп, бигерәк тә ирҙәргә, ҡатын-ҡыҙҙар мәсеткә барғанда үҙҙәренә миск һымаҡ, духи һымаҡ нәмәләрҙе һөртөргә ярамай. Ирләргә генә була инде. Һәм баралар. Ҡатындар, балалар, өлкәндәр бөтәһе лә баралар ошо ғәйет намаҙына. Барған ваҡытта тәкбир әйтеп баралар. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ, валлаһу акбар, Аллаһу акбар, валиллаһил хамд тип тәкбир әйтәләр. Һәм мәсеткә ингәс көтәләр ҡояш ҡалҡҡанын. Ҡояш яҡынса бер һөңгө бейеклек ҡалҡҡас, ерҙән, горизонттан ғәйет намаҙының ваҡыты инә. Имам минбарға менеп хөтбә һөйләй. Ғәйет намаҙы тураһында, Рамаҙан айы тураһында. Шуға ошо ваҡытта тыңлап ултырабыҙ инде, әлхәмдүлилләһ. Был сөннәт ғәмәлдәр. Һәм ғәйет ғәйеттең хөтбәһен һөйләп бөткәс, имам 2 рәкәт намаҙ уҡыйбыҙ. Ғәйет намаҙының намаҙын уҡ-, ғәйеттең байрамының намаҙын уҡыйбыҙ инде. Һәм намаҙ уҡып бөткәс, ошоноң менән ғәйет байрамының намаҙы тамамлана. Мосолмандар бер-береһен ошо байрам менән ҡотлайҙар. Аллаһ Тәғәләгә әйтеп доға ҡылып һорайҙар. Аллаһ Тәғәлә һеҙҙән дә, беҙҙән дә изге ғәмәлдәрҙе ҡабул итһен тип әйтәләр бер-береһенә. Бер-береһенә шатланалар һәм кемдәрҙең мөмкинселектәре бар, бер-береһенә бүләк бирәләр инде. Ошо мына ғәйет намаҙының алдынан була торған, һуңынан була торған сөннәт ғәмәлдәре. Ғәйеттән һуң кем ҡайҙа Теләй, үҙе барып шунда байрамды үткәрә. Тыуғандары араһында үткәрәме, мосолмандар араһында үткәрәме, үҙе саҡырамы мосолмандарҙы. Шулай итеп, үҙҙәренең шатлыҡтары менән мосолмандар был көндө бер-береһе менән бүлешәләр инде.